Bienvenidos a Cuentos Mágicos para Niños. Hoy les contaré la historia de Pepa, una iguana valiente que descubre un puente secreto capaz de mostrar recuerdos del pasado. ¿Qué lecciones aprenderá Pepa al cruzar este puente mágico? Quédate para descubrirlo juntos. En un hermoso y verde valle vivía Pepa, una iguana curiosa y valiente. A ella le gustaba aprender sobre la naturaleza y descubrir nuevos lugares. Un día, mientras exploraba un rincón que nunca antes había visto, encontró algo extraño entre los árboles. Un viejo puente cubierto de musgo y rodeado de plantas. Al principio, pensó que era solo un puente antiguo que ya no servía, pero algo en su interior le decía que debía investigarlo. Pepa se acercó al puente y al tocar la baranda de madera, sintió una extraña sensación en sus patitas, como si el puente la estuviera invitando a cruzar. Decidió hacerlo. Poco a poco, comenzó a caminar con cuidado, mirando a su alrededor mientras avanzaba. Cuando llegó al otro lado, algo asombroso ocurrió. De repente, imágenes flotaron frente a sus ojos. Recuerdos de los animales del bosque, momentos felices, risas y aventuras de tiempos pasados. Pepa se sorprendió al darse cuenta de que, cada vez que cruzaba el puente, podía ver esos recuerdos, como si el puente fuera una puerta al pasado. Al principio, no entendió cómo funcionaba, pero pronto se dio cuenta de que el puente tenía un poder especial. No solo mostraba recuerdos, sino que los traía a la vida, permitiendo que Pepa aprendiera las historias de los animales que habían vivido en el bosque antes que ella. Decidió usar este descubrimiento para ayudar a los demás. Pepa regresó rápidamente al bosque, emocionada por contarles a sus amigos iguanas y demás animalitos del bosque lo que había encontrado. Amigos, hay un puente secreto que nos puede enseñar sobre el pasado. Debemos cruzarlo juntos, les dijo con entusiasmo. Pronto todos los animales del pueblo se reunieron alrededor de Lila. Juntos, cruzaron el puente y empezaron a ver los recuerdos de sus antepasados. Vieron a los antiguos habitantes del bosque, a los animales que habían trabajado juntos y compartido momentos especiales. Algunos recuerdos mostraban cómo los conejos ayudaban a plantar árboles, cómo los zorros cuidaban a los más pequeños, y cómo todos los animales vivían en armonía. Pepa entendió que, al ver estos recuerdos, los animalitos del bosque podían aprender de los errores y éxitos del pasado. Les enseñaba a ser más amables, a ayudarse mutuamente y a cuidar del bosque, como lo habían hecho los demás antes que ellos. Todos se dieron cuenta de lo importante que era recordar las lecciones del pasado para construir un futuro mejor. La iguanita, junto con sus amigos, comenzó a compartir las historias que había aprendido del puente mágico. Cada día, más y más animales cruzaban el puente para aprender algo nuevo. Los conejitos, zorros, búhos y tortugas se reunían en el puente para escuchar y aprender sobre los valores del pasado y cómo podían aplicar esas enseñanzas para mejorar su vida en el presente. A medida que pasaban los días, el puente se llenó de risas y conversaciones, y el bosque se volvió un lugar aún más especial. Los animalitos comenzaron a trabajar más unidos, compartiendo historias, ayudándose entre sí y cuidando más su hogar, el bosque. La vida en el valle se volvió más alegre y el bosque más verde y lleno de vida. Unos días después, mientras cruzaba el puente una vez más, Pepa sonrió al ver cómo todo había cambiado. El puente no solo había enseñado sobre el pasado, sino que también había unido aún más a todos, creando una comunidad más fuerte y feliz. Pepa se dio cuenta de que el puente no solo era una estructura vieja y olvidada, sino un vínculo mágico entre el pasado y el presente. Un recordatorio de lo importante
que es aprender de nuestras historias, ya que nos ayudan a mejorar nuestro presente y a hacer de nuestro futuro un lugar mucho mejor. Hemos llegado al final de esta mágica historia. Si disfrutaste de este cuento, no olvides suscribirte, darle like y compartirlo con tus amigos, para que más personas puedan disfrutar de estas maravillosas historias.